Die Reinigungsstation im Himmel von Hanns Glückstein. Mer reißt sich rum so manches Johr, kriegt gele Zäh, verliert die Hoor, de Kopp werd leer, weil's Hern verderrt, die Haut wie der Obst zammeschnett. Mer spart, dass mol de Staat was erbt, streckt alle Viere weg und sterbt. Und wann mer in de Himmelskleeder dann krabbelt nuff die Himmelsleeder, dann kummt mer, eh mer selig werd, eh's Paradiestor uff werd gsperrt, in so e Zell aus Wollgewänd. Dort werd mer vun de Engelshänd, eh em die Tauglichkeit werd bscheinigt, vun allem Erdedreck gereinigt. Mer kriegt die Ohre ausgeputzt, de Schnorres werd em ordentlich gstutzt. Dann werren die Gelenke gschmiert, die Runzle werren ausradiert. Mer kriegt ins Mundstick neie Zäh und grad gericht die krumme Bää. Die Lunge werren außerdem gereinigt dann vun Sand und Lehm. Die Niere werren schä gekühlt, mit kölnisch Wasser sauber gspült. Und vun de Herzklapp, wo verplatzt, werd kiloweis de Kalk gekratzt. Und wann am Herz des Stopperle is wieder gut und propperle, wann blank geputzt noch sin die Aache, dann kummt zur dreckig Wäsch de Mache. Eh mer de Himmelspass kriegt gstempelt, do werd de Mache umgekrempelt, werd gschrubbert, bis es Fleesch fascht roh is, bis gar nix mehr vum Esse do is. Kä Spure mehr vun saure Bohne, vun Appelkuche, vun Makrone, vun weißem Käs, vun Horn und Taube, vun Knackworschtfilsel und vun Traube. Kän Rescht vun Kalbfleesch mehr und Schwein, noch net emol e Vertel Wei. Und wann die gsamte Machefläche sin richtig gsäubert und gewäsche, dann werd mer dabei noch rasiert und dann ans Paradiestor gführt. Do steht mer dann so frisch und nei wie aus re chemische Wäscherei. Mer kummt sich vor wie neigebore, vum große Zeh bis an die Ohre. De Petrus gebt em froh die Hand als neie Gascht im Himmelsland. Heeßt em willkumme mit me Sprichel, hängt an die Schultre große Fliegel, bappt noch zwee Kläne an die Fieß und losst em dann ins Paradies. Do is dann nochher Pole offe, was uf de Erd mer dut erhoffe, vun was mer drunne hot gedrämt, die Wünsch, wo schwer mer hot bezähmt, s werd alles drowe glei erfüllt und jedi Sehnsucht werd em gstillt. Ach Gott, was is mer do so munner, stolz guckt mer uf die Mensche runner, wie jeder drunne muss sich ploge, werd agemogelt und beloge, wie jeder fer de klenscht Genuss wie en Aff do unne schaffe muss, und wie en de Staat beim Wickel nemmt und auszieht beinoh bis ufs Hemd. So denk ich mir die Sach do owwe. S muss schä und friedlich sei do drowe. Kän annre schlacht ach sicher do seim Newemann die Aache blo. Und will des jemand net verstehe, na ja, ihr Leit, mir werren's sehe.